Nunnak a kan zaangfah rih i a tlang thiang ah lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat in um ko seh. Tuchun caan ah hika hmun in siseh, online in siseh, Pathian a thangṭhattu thawngṭha aa hrawmmi kan dihlak cungah kan Pathian sinin a rami vel kan Bawipa Jesuh Khrih daihnak a thar in tlung ko seh. Kan fale hla remmi nan cungah kan i lawm, nan aw zong a ṭha, nan mui zong aa dawh, a tam zong nan tam. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh law US ram ah Bawipa nih an ser hnawhchan hna, an phakter hnawhchan hna, tlam a tlinter khotu fanu fapa si ko u ti kha Jesuh min in thluachuahnak kan hampiak hna. Lunglawmhnak vun chim hmasa ka duh. Keimah theihternak ka vun i tuah hmasat ta lai i keimah ka min hi Ni Cia a si. Keimah ka khua Congthia a si. Kan pa hi Bawi Lian Mang a si i Leitak khua a si i 2023 August thla ah khan Pathian sinah a kan dinhtak. Norway ram Sandnes khua ah khua ka sa i fa pathum ka ngei hna, fapa pakhat, fanu pahnih ka ngei hna i ka fapa upa bik hi Rolian a si caah Rolian nu tiah an ka auh. I Tuchun ni caan ah ZBC Khrihfabu ah thawngṭha chimnak caan ka hmuh caah ṭuanvo a ngeitu senior pastor, pastor dangdang hna nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Keimah ka sinak zoh ahcun thawngṭha chim awk pek tlak dingah cawnnak ka ngei lo, fimnak ka ngei lo, thiamnak ka ngei lo i ka sining nih a tlinh lo. Sihmanhsehlaw kan ni kan far kan fanau tiah dawtnak zawnruahnak he caan nan ka pekmi cungah kaa lawm i ka bo ah chingchiah awk a tlakmi tuanbia pakhat a si caah man ngei tein ka chia i upatnak kan pek hna ti kha ṭuanvo ngeitu nan dihlak sinah lunglawmhnak vun chim ta ka duh. I Kan pa nih a kan kaltak hnu in pastor ka ṭuan lo, ka um sawsawh. Norway i ram pumpi i nubu i hruainak tu ah khin secretary ka ṭuan piak hna i rian zong ṭuan lo in cuticun ka ṭhut diar lio a si ti kha vun chim ka duh. I ka chim tawnmi biahmaiṭhi ah ka vun nolh ṭhan rih ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian nih hin minung hi a kan ser tikah duhthimnak nganpi a kan pek i Eden dum ah khan cu duhthimnak cu dum laifang i a chiami chiaṭha thleidannak thingkung thim dingah duhthimnak a kan pekmi kha a rak langhter. Sihmanhsehlaw kanmah nih kan duhthimnak aa tel lomi Pathian nih a kan ser chihmi thil te khi a rak um ve i atu bantukin zophei mi kan sinak te hna hi kanmah duhthimnak a si lo i congthanu ka sinak hna hi ka duhthimnak a si lo i pa na sinak hi na duhthimnak a si lo i nu ka sinak hi ka duhthimnak si loin Bawipa nih a kan ser chihmi a si. Cucu Bawipa nih a kan ser chihmi cu ṭhanchoter, sersiam i a sunparnak ah langhter kha a kan duhmi a si i tuchun ni caan ah Zophei mi hna zong America ram Indianapolis hna ah Khrihfabu nganpi sersiam in hi vialte hna hika ah a kan chia i kan miphun nih a kalpi cuahmahmi CBC USA mission hna zongah caan hmannak caan ṭha kan hmuhmi hna hi Zophei miphun pakhat le Khrihfabu pakhat dirhmun in telnak caan ṭha kan hmu hi Pathian thluachuah a si i keimah zong Zophei nu in Pathian nih a ka ser caah kaa uang ngaingai ti kha vun chim ka duh. Nihin hi Mission Sunday a si i mission thawngṭha chim loin kual ka si caah zaangfah tein keimah nih ka duhmi thawngṭha kan chimh hna lai ti te kha van nawlpat kan duh hmasa hna. I ZPBA a rak dir ka te ah khin hika ah kan senior pastor ma cun ka hin saya nu thlapa anmah an rak um na i ZPBA dir ka te ah khin ZPBA zung hi an sak i leiba a ba in kuli an rak kan lak ka tel ve a ba in kuli in ka lak mi kha ka tho cang ma tho cang lo dia ka thei rih lo tu i ka mitthlam ah vun cuang ngai mi cu zei si tiah cun vai hi ka hin sia nu thlapa hi Hakha ah cu inn saknak ahcun thil a va caw i Taluk ruksai a hringmi kha nan tenh ma tenh lo dek a tenh lomi kan nau le tampi an nan um lai i Taluk ruksai a hringmi kha mah kha kha pahnih bak an aa phorh i pakhat a keng an phorh i a cungah pakhat a rak aa khin i. Ka chingchiah peng ko. Amah nih a thei ti le thei ti lo cu ka thei lo. Hakha sianginn kan rak kai lio khi si i Phong ah khin a rak aa din i kan kan va phak. Zia a ruksai cu pahnih cun na phorh nangmah pakhat lawng na si fawn ko ka ti i pakhat ah hin aa tlum lo i hi a pahnih hin ka phorh ko ti a pumpaluk te hin a thlen nih hin a rak zual dih. Ka chim duhmi cu zei dah si ti si ahcun Laitlang in kan pale hna nih taksa in kan ṭhanchonak caah siseh, Pathian lei ah kar kan hlannak ca dingah siseh, thlen hripi puak in mitthli he an rak kan dirpi i tuchun ni caan zongah hika ah hin America ram ah kan miphun caah an siseh Pathian ram caah siseh an kan vun dirkamhmi ka van hmuh ṭhan hna tikah hin inn tlun bantuk khi ka lo i nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan pastor dang siseh, kan pa kan nu le dangdang si hna seh, Bawipa nih a orhlei kut ah a chiahmi nun saunak thluachuah, damnak thluachuah in pe hna seh law a sunparnak caah in hmang chin ko hna seh ti ka vun chim ka duh i vei ah Zophei par timi kha hla a ngai rih lomi nan um ahcun va ngai man u, a ṭha tuk mah hla kha. YouTube ah an ṭial ning ah khan cun a phuahtu kha ka hin senior pastor a si ti si i a aw a buntu kha hika ah hin sianu thlapa a si ti si i a hla dihlak kha ka duh tuk nain ka vun langhter ahcun caan nih a kan zawh lai lo caah kan fing kan tlang a ṭhatnak nelrawn kan ngeihnak kha an vun phuah i a donghnak verse palinak ah an phuahmi hla te nih hin nifatin tein ka umnak ram paoh le Pathian rian ka ṭuannak le midang he kaa pehtlaihnak ah nan hlabia nih ka nun a ka sersiam ti kha tuchun ni caan ah nan sinah tette khan ka duh. A donghnak palinak verse te khi cu ka van rel ta ko lai i kan tlang sang bang kan ruahnak sang seh, kan nelrawn bang kan ruahnak kau seh, kan tiva bang dawtnak luang seh, zilthli bang kan lungnem seh. Ka uar tuk khi biafang tete hna khi Zophei mi fa vialte hna nih kan umnak kan kalnak ki paoh ah i ken zungzal i ruah ṭhan zungzal a phumi biafang an si ti kha tuchun ni caan ah vun chim ka duh. I lawmhnak bia cu kha vial khan van si seh law thawngṭha chungah kan lut lai i tuchun nannih he i ruahṭi dingah kaa thimmi thawngṭha hi Salm 139 chung kha a rak si lai. Salm 139 chung kha rak si lai. Salm 139 hi Bible ca chungah dal pakhat ning chungin kan rel tikah khin a tling ngai tiah ka ruat i nifatin te ka nunnak ah a ka sersiamtu thazaang ka laknak Bible cacang a si i atu le tu te ka rel pengmi Bible cacang a si. Pathian nih timhnak ngei tein a kan sernak in a thawk i Bawipa nih a kan umpi, a kan hmuh, a kan hngalh dih cikceknak in a vun kal i a vun langhter i cun zei bantuk in dah nifatin te kan nunnak ah hawikom kan ngeih lai ti zong khi a van kan cawnpiak i a donghnak ah nifatin tein amah sinah nun van i ap i nun thar van i chuah ṭhannak zong kha a vun chim caah zumtu pumpak cio kan nunnak ah hin pumpak le Pathian kan i pehtlaihnak karlak ah a tling ngaingaimi Bible dal a si tiah ka ruah i ka duh ngaingaimi a si. Cute cu tuchun caan ah van hrawmh kan duhmi hna cu a si. Salm 139 hi ka rel tikah keimah nih a min ka bunhmi cu ka Pathian le keimah tiah a min ka bunh. Kanmah le Pathian karlak pehtlaihnak a si caah ka Pathian le keimah tiah a min ka bunh. Verse pakhatnak in palinak le paruknak tiang hi kan rel a si si ahcun Pathian nih a kan hmuhnak le a kan hngalhnak kha fiang tein kan hmuh khawh. Relnak paruknak te lawng kha ka vun rel lai i ka ka in ka vun chim lai. Na ka hmuhnak hi a thuk tuk hringhran, ka khuaruahnak nih a phak khawh leng a si. Minung hi kanmah le kanmah hi aa hngal bikmi kan si. Ti ko Pathian chim lo. Kanmah le kanmah hi cu kan i hngal dih cikcek te kan ruah. Atu ah hin ruah lo piin ka u thla sung nu hi kilo pa zeizat dah na si tiah van in hal ning law na van i thei hnga maw? Na thei ko te ko. Nizan kha zeidah na tuah tiah van an hal ning law na van philh khawh men ti. A caan caan ahcun inn cungah thil kan la lai kan ti i kan kai i kan philh i inn tangah kan rak ṭum ṭhan kan tok lawng in si ko lo mei. Inn khan ah kan va kal i kan tuah dingmi kan philh i kan rak kiar ṭhan kha a tlawm ti lo. Maka kha tu chan zawtnak si. Nangmah lawng na si lo, kan tampi ti kha thazaang piak kan duh hna. I. Ka hei chim duhmi cu kanmah le kanmah hi kan i hngal tuk kan i hmu dih peng tiah kan ruah na tein kanmah le kanmah hi tling tein kan i hngal kho lo. Kan i hmu dih kho tiah kan ruah na tein zoh hmanh law ka hnu lei hi ka hmu kho lo cu si lo mei. Ka chung thilri zong hi pakhat hmanh ka hmu kho lo cu si lo mei. Sihmanhsehlaw nangmah an sertu keimah a ka sertu na Pathian ka Pathian nih cun a kan hngal dih cikcek i a kan dah hirhiar i a kan hmuh dih cikcek Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cucaah minung hmai ah hin cun fel eh, zei ka ti hnga ṭha deuh ngai i van nun khi a fawite. Pastor hna hmaika ah zu van din lo, kuak van zuk lo, kunya zi van din lo. Kha hna zong kha a vun fawi te ko, chikhat te kan i hmumi si caah kha kha a ṭha maw tiah cun kha zong kha thil ṭha tuk a si. I ṭihzah i upatnak a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a ka hmu ko ti hi caan tampi cu kan ruat tawn lo, kan philh tawn. Pathian nih a ka hmuh peng ko ti hi na theih i na nunnak ah na ruah peng, na nunpi, na ipi, na kalpi, na ṭuanpi a si si ahcun sual tuahnak chungin Bawipa nih an khamh hrimhrim lai. Zeicahtiah Pathian a theimi kan si i Pathian a ṭihzahmi kan si caah. Cun nangmah le nangmah naa hmuh khawhmi, naa hngalh khawhmi lengnak hin Bawipa nih an hngalh ning hi a thuk deuh i Bawipa nih an nang an hngalhmi le an hmuhmi hi na ruahnak nih a phak leng tiangin a si ti kha vun chim ka duh i Bawipa na ka hngalh dih hi riar ko lamhlapi khin zeidah ka tuahmi vialte hi na hmuh dih i kaa din zongah na ka hmuh i ka ṭuan zongah na ka hmuh dih cikcek i Ka chim hlan in ka chim ding bia vialte zong hi na hngalh dih ee ti. Caan caan ahcun atu zong kha ka chim lai ka timi kha ka chim pah in ka philh ko cu si lo mei. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun na chim lai ding zong kha na chim hlan in Bawipa nih a hngalh dih ko ee ti kha vun langhter ka duh. Luka thawngṭha 12 relnak pasarihnak ah nan lucung samfa hmanh kha an rel dih hna. Cucaah nan thin phang hlah u, pithlung tampi nakin pei nan sun deuh cu a ti. Pathian nih an hngalh ning le an seiwin sa ning hi hitihin Jesuh Khrih nih a langhter. Nan lucung i samfa te man hi an rel dih hna ee a ti. Atu ah hin keimah hi ka sam a tlawm ngai i ka sam hi met u sila kan za tein thu rel hna u sila sau ngai kan rau la cu silo mei. Rel cawk lo a simi samfa. Pathian nih an hngalh ning le an dawt ning le an zohkhenh ning le an seiwin sa ning hi na samfa tiang zong hi an rel dih ee ti Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cucaah Bawipa nih hngalhmi ka si, Bawipa nih a ka seiwin sa tukmi ka si, Bawipa nih a ka zoh zungzalmi ka si ti hi na nunnak ah na rak i nunpi ding ah khan vun chim ka duh. Isaiah a ngan 49 relnak 16nak ah Jerusalem nangmah cu kan philh kho bal lai lo, na min cu ka zapei cungah ka ṭial a ti. Bible hi kanmah kong aa tel lo nain kanmah caah ṭial piakmi kan si. Amen. Hika ah ka vun relmi ah khan Jerusalem nangmah cu kan philh kho bal lai lo, na min cu ka zapei cungah ka ṭial a tinak zawn te ah hin Jerusalem tinak zawn te ah khin nangmah na min te khi vun i ṭial hmanh. Keimah ka min cu ni cia a si caah ni cia nangmah cu kan philh kho bal lai lo, na min cu ka zapei cungah ka ṭial. Bawipa nih a kan ti. Amen. Bawipa nih na min hi a zapei cungah aa ṭialmi na si. America hlaphuah thiam hlasak thiam minthang Khrihfa hlabu tampi a ṭialmi pa Don Moen nih a chimmi pa ka uar, a chimmi bia ka thazaang ka lak tukmi te Bawipa nih a kan hngalhnak kongah pehtlai in vun chim ta ka duhmi cu voikhat cu tar inn ah ka kal i ti hla kan sak piak hna lai tiah tar inn ah khan khan khat hnu khan khat in kan lut kan lut i nurse nu pakhat nu nih a kan zulh e ti. Tarpa pakhat pa ihkhun kan phan i a ihkhun tlang ah min theih lomi tiah an ṭial e ti. A min theih lomi tiah an ṭial i nurse nu kha ka hal i hi pa hi zei ruangah dah a min nan theih lo tiah ka hal tikah lam lakah a um i kan charmi pa a si i zei holh in a holhmi a si zong kan thei lo, zei bantuk hmun in a rami a si zong kan thei lo i atu tiang hi kan i chawn kho lo, cucaah a min zong kan thei lo ee tiah a ka ti ti. Ka va nei i a kut tein ka tlaih i ka chimmi cu a ti. Atu ah hin nangmah na min an theitu pa a um i cucu an sertu Pathian a si ee, na min hi a zapei cung te ah a ṭial ko ee tiah ka ti a ti. Khoika in dah kan rat? Nifatin tein kan ngaihchiatnak, kan intuarmi vialte, kan sining dihlak vialte hi minung nih an kan theihpiak dih lo zongah a kan theihpiak dihtu Bawipa a um. Amen. Kan ngaihchiatnak ah a kan tuarpitu, kan i lawmhnak ah a kan lawmhpitu, kan sining dihlak te kanmah nih chim hau loin tling tein an theihpiaktu, an daw tukmi pa, an sertu pa Pathian nifatin te na sinah a um ti kha tuchun ni caan ah a thar in vun chim ṭhan ka duh. Cun verse 7 in 12 karlak ah kan zoh a si si ahcun Pathian sin in kan i thup kho lo, Pathian pin hin thuhnak a um lo ti hi kan hmuhmi a si. Ka ka in ka vun chim lai i ka rel ahcun a sau tuk sual lai caah David siangpahrang pa nih na thlarau sin hin khoika dah kaa thuh khawh lai i na thlarau sin hin khoika dah ka zaam khawh lai a ti. Vancung ah khin kai ning ka ti zongah cuka ah cun nangmah na rak um ṭhiamṭhiam ko a ti. Methi khua zongah kal ning le cuka ah cun Bawipa na rak um ṭhiamṭhiam ko. A hlatnak bik ni chuahnak lei ah khin kal ning law cun nitlak lei ah khin va kal kho hmanh ning law cuka zong ah cun Bawipa na rak um ṭhiamṭhiam ko ee a ti. Muihnak lakah khin i thup ning tiah ti ning law cuka ah zong ah cun Bawipa nangmah na rak um i chun ceu hi mui tiah hei ti kho hmanh ning law nangmah caah cun muihnak le ceunak hi aa khat ko i nangmah sinin khoika hmanh ah thuhnak a um lo ti Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Khoika hmanh ah kan i thup kho lo. Bawipa nih a kan hmuh peng, a kan hmuh peng. Norway ah kan Khrihfabu ah khin pastor Norway minung pakhat member a rak lutmi a um. Cupa cu Baptist Union ah khin caan saupi rian a rak ṭuanmi a si i a fapa hi March thla ni hra 2025 khan amah le amah kha nun ka huam ti lo a ti i a thil aa tim aa timi ca a ṭial ta i a kal tak i ca kha a chiah ta. A chiah tami ca cu rak ka kawl hlah u, khoika hmanh ah nan ka hmu kho ti lai lo, cucaah cun rak ka kawl bak hlah u, nan ka kawl zongah nan ka hmu lai lo ti te kha ca a chiah ta. An kawl i ka hrawnghrang a ummi vialte kha an chuak i an kawl dih. Kanmah Laimi zong an i thawh ve, an kawl ve. Sihmanhsehlaw hmuh ti lo ding in a kal caah aa thuh caah an hmu kho lo. May thla ni hnih ah ṭhutpinak ah kan kan chat pastor Reverend Ceu Mang he kan va kal ve. Kan khua in alam aa hla ngai, nazi pali panga kalnak ah a si i cu ṭhutpinak ah thawngṭha chimtu siseh, caantlaitu siseh, an relmi Bible cacang te cu tuchun i kan i hrawmmi Salm 139 relnak pakhatnak in pakuanak te hi an diar i an rel i zeitindah an i hnem ti si ahcun kanmah nih cun kan kawl lengmang nain kan hmu lo. A intuarnak, a sining, a ngaihchiatnak kan hmu kho lo natein Bawipa nih cun khoika dah a um i zeitindah a um i zeidah a tuah ko ti hi a hmuh ko ti hi an i hnemhnak a si. Minung sin cun kan i thup kho, kan tlau kho, sihmanhsehlaw Bawipa sinin cun kan i thup kho lo ti kha tuchun ni caan ah vun chim ka duh. Job a ngan 34 relnak 21nak ah kan hmuhmi cu a mit in minung an lam cu a zoh i an kehlan vialte cu a hmuh dih ee a ti. Pathian mit nih minung kan lam cu a hmuh i kan kar hlanmi vialte hi, tahchunhnak ah mipa pakhat khi ka hmai ah khin hei kal sehlaw kar khat hnu kar khat in a kar hlannak vialte khi Bawipa nih cun a kan hmuh dih ko ee a ti. Dawtmi u le nau hna, ka fale ka nau le hna, nifatin tein khoika dah na kal timi hi Bawipa nih kar khat hnu kar khat in na kar hlannak vialte hi Bawipa nih an zoh dih i an hmuh dih cikcek ko dukaw ti kha tuchun ni caan ah hin vun chim ka duh. Cucu khatlei kam in Bawipa nih a kan umpi, Bawipa nih a kan hmuh dih, Bawipa hmai in thuhnak a um lo timi kan theihnak nih a pakhatnak ah zeidah a kan pek ti si ahcun kan nunnak ah hnangamnak, lungdaihnak, lawmnak a kan pek. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. A pahnihnak ah kan nunnak ah ralrinnak a kan pek i dinnak lam ah a kan hruai. Amen. Jeremiah 23 a relnak 24nak ah kan hmuh rihmi cu ka hmuh khawh lonak hmun pakhat ah minung hi aa thup kho hnga maw? Van le vawlei hi ka khat dih lo maw? Tiah Bawipa nih a ti. Bawipa a mi hmuhnak ah ahohmanh aa thup khomi kan um lo i van le vawlei ah hin Bawipa mit hi a khat dih timi kha vun chim ka duh i cucaah nifatin te kan nunnak ah minung kan sining ah hin harnak tong kho kan si, lawmhnak tong kho kan si i aa thleng lengmangmi caan chungah aa thleng lengmangmi sining dirhmun phun zakip chungah a tlong lengmi kan si caah Bawipa nih a ka hmuh peng, Bawipa nih a ka umpi peng ko ti nih hin kan hna kan ngamter sehlaw kan nunnak ah hin dinnak lam ah kan hruai ko seh ti kha vun chim ka duh. Cun pathumnak ah vun langhter ka duhmi cu Pathian hngalhnak le hmuh Pathian hngalhnak le hmuhnak cu na caah a zeidah a si ti kha ka vun chim cang i ka van lanhtak lai i Pathian nih cungnung bik le tinhmi ngei tein a kan ser ti hi verse 13 in 18 karlak ah khan kan hmuh. 13 in 18 karlak ah khan kan hmuh i 13 in 14 karlak te hi ka van rel lai. Ka pum chung thil vialte hi nangmah sermi an si dih. Ka nu pawchung in a ka semtertu cu nangmah na si. Hi bantuk thil le khuaruahharmi thil ruang ah hin nangmah cu kan lawmh. Keimah kong i khuaruahhar a simi thil le nangmah nih na tuahmi thil khuaruahhar a simi hna kong ah hin kan lawmh. Nangmah nih na ka hngalh dih cikcek ee, tiah Salm caṭialtu pa nih a ti. Pathian nih kan nu pawchung i a vun kan semter hlan ah hin Pathian nih tinhmi a kan ngeihpiak cang. Tahchunhnak in ka vun langhter a si si ahcun hi microphone te hi a sertu pa nih hi ti langlak in a vun ser hlan ah hin a thluak chungah tinhmi a ngei cang. Mi zapi mi tamnak an um tikah an aw hi a thang deuh in an i theih khawh nakhnga ca dingah a aw a thanter lai i ti bantuk in mu. Hi bantuk i vai ah pulpit cungah chiah dingmi a si ahcun a tonak te zong cu hau cu a si lo maw? A hrennak ding te zong cu a hau si lo maw? Kut in tlaihmi a si ahcun kut in tlaih tlaihmi dia sining in a ser i ka ah hika in na khaw i tenmi si ahcun cucun a ser i ka chim duhmi cu thil sertu pa nih thil pakhat a sermi kan mit in kan hmuh khawh hlan ah hin hika ah hin a idea ah hin timhmi ngei tein a rak ser i a tla cop in a ser lo. Pathian nih minung a kan ser tikah kan nu pawchung i um dingin a rak kan chiah hlan ah hin kan caah tinhmi a rak kan ngeihpiak i cucu Pathian nih kan caah tinhmi a rak kan ngeihpiakmi cu relnak 17 18 lei ah kan vun rel a si si ahcun Bawipa ka caah na khuaruahnak le na ka timhpiaknak hi a tam tuk i ang hngalh in hngalh cawk a si lo ee a ti. Bawipa nih hin timhnak ngei tein a rak kan ser i congcia khan tahchunhnak ah ka rak chuak. Norway ram ah khin thong hnih le kum thum ah ka phan te lai tiki a ruah awk hrimhrim ah ka thei lo i Norway timi ram hmanh khi ka rak thei bal lo. Do Aung San Suu Kyi Nobel Prize a pemi ram a si ti khi Nobel Prize Aung San Suu Kyi nih a hmuh hnu hmanh ah khin fawi le bai ah Laitlang le cu radio zong um lo cu si lo mei thawngpang hna kan rak thei ko lo atu bantuk Facebook chan rak si lo cu Norway ram hna kan thei hi Malaysia ka phanh hnu nakin ko Norway ram ti khi ka va thei ko cu Norway mission nih an kan lak tikah hin Norway minung hi anak maw an si maw arang maw an si maw zei bantuk minung an si ti hi kan thei lo la kan lungre hi a thei tuk le kal bak hi kan rak duh lo hi aw Norway ram in cun Norway mission a rak kan aumi cu an rak tlung i an tisfun te a rang an sam te a rang i mirang kan hmuh tawn mi hna khan an lo i cu hnu lawng ah cun kan hna a rak ngam ka chim duhmi Pathian nih kanmah tein zeihmanh kan a kan ser hnawh chan kan i hngal hlan pi ah hin Bawipa nih an ser hnawh chan le a plan pi cu a rak um dih cikcek cang. Cucu nikhat hnu nikhat tete in khan kan rak pah cuahmah kan vun tlinter hna i atu ah hin na phak rih lomi thil tampi a um. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Na phanmi pin ah hin Bawipa nih khuaruahhar thil lianngan na caah a chiahmi an timhpiakmi a um rih dakaw ti hi vun chim ka duh. Cucaah Pathian nih an timhpiakmi hi mino pawl kan fale hna nan no lio tein Bawipa nih zeidah ka caah timhpiakmi a ka ngei ti nan i fian ding hi a biapi tuk. Cucu a no lio tein aa fiangmi minung hna cu vawlei ah minthang le mi nih ṭihzah upatmi an i chuak i kanmah Khrihfa zumhnak an kan chim si si ahcun thluachuahnak an hmu ee tiah kan ti lengmang mi hna khi tuante in Pathian nih a ser hnawhchan aa fiangmi hna minung hi hlawh a tlingmi teinak a hmumi an si. Cucaah cun na no lio te ah hin Bawipa nih zeidah na caah timhpiaknak an ngeih timi naa fian ding hi thazaang pek kan duh hna. Cucu naa fian khawhnak ca dingah Pathian sinah thlacam, zeidah na duhmi a si, na duh lomi a si ti fiang tein hngalh khawh kha naa zuam a herh i cucu hringtu a simi nu le pa kanmah zong hi Bawipa nih rian a kan pek. Cucu zeitindah kan tuah lai ti si ahcun tampi a um i tlawmpal tein ka vun chim lai i kan fale hna hi an ngakchiat lio tein an no lio tein kan ṭhutpi hna lai i bia kan ruah hna lai, Pathian in lam kan Pathian bia in lam kan hruai hna lai i bia kan ruah hna lai. Hmailei ah zeidah Pathian nih siseh ti a duhmi aa fian khawhnak ca dingah a duh lomi zong kha a hngalh ta hmasa a hau. A duhmi kha hmu lak tiangin nu le pa nih ṭha tein kan fale kha chungkhar ah kan ṭhutpi hna lai i bia kan ruahpiak hna lai i tangkua tanghra tiang an i fian khawh rih lo a si si ahcun biatak tein nu le pa nih khupbil in thlacam kan hau cang. Bawipa nih hika ram ah a kan phanhter tikah a kan timhpiakmi hi a hmete a si lai lo, a ngan pipi a si lai tiah kei cu zumhnak ka ngei. Cucu nu le pa hna nih ṭuanvo kan ngeih vemi a si ti kha vun chim ka duh i Bawipa nih timhlamhnak ngei tein a kan sermi kan si ti kha vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah vun langhter ka duhmi cu Pathian nih hin cungnung bik in a kan ser. Amen. Cungnung bik le lianngan bik in a kan ser ti hi kanmah le kanmah te i dawt le i upat kan thiamnak hnga ca ding ah vun langhter ka duh. Nangmah le nangmah hi naa dawt i naa upat hmasa a hau. Cu hnu ah midang kha dawt le upat zia na thiam lai. Cucaah cun Pathian nih zeitin in dah a ka ser timi hi nangmah le nangmah na sining te hi naa theihfian a herh i sernak kong kan thei ciami a si caah tampi in ka chim ti lai lo. Pathian nih amah mui keng tein amah lo bak in a kan ser i Salm le James chung i a ummi tu hi ka vun rel lai. James a ngan pakhat relnak 18nak ah amah nih amah duh tein a kan ser i a kan sernak ah cun biatak kha a hman. Cucaah kannih cu sermi thil vialte lakah cungnung bik kan si. Amen. Nanmah le nanmah te khan sermi thil vialte lakah cungnung bik ka si tiah van i ti tuah u. Caan tampi ahcun arfi le thlapa hna khi kan zoh le kan khuaruahhar cu si lo maw? Diamond le sui le ngun hna khi kan zoh le kan mithei thi tuk cu kha vialte na khan cungnung bik, cungnung deuh na si. Amen. Atu i na mui, na pumrua, na sining, na ngau, na na, na dawh dawh lo vialte hna hi nangmah nih na duh thimnak si lo cu Pathian nih hiti hin siseh tiah lunghmui taktak in an sermi na si caah nangmah zong lunghmui te ka zong ka lunghmui tuk tla long ka bian ka lunghmui tuk cu. Cucaah cun kanmah nih kan duh ning in Pathian nih a kan sermi si loin Pathian nih amah nih a duh ning in a kan sermi kan si. Sermi thil vialte lakah cungnung bik na si ti kha vun chim ka duh. Salm 8 relnak 5 paruknak ah kan hmuhmi cu nangmah lawnglawng hi a cungah a ummi na si i sunparnak le upatnak cu a lu ah na chinh. Amen. Bawipa nih sunparnak le upatnak kha na lu ah chinmi dukaw na si aw. Na sermi thil vialte uktu ah na ser i zeizong vialte hna dihlak cung ah khin na chiah ee a ti. Kha hlan ah a vun chimmi cu nangmah nih na sermi van khi ka zoh i cuka ah arfi le thlapa anmah le hmun te ah na chiahmi hna khi ka zoh tikah Bawipa minung hi zeidah a si i na hnak kar ah na ten ti hi ka ruat a ti. Ka hin cun van zoh i arfi le thlapa zoh zong cu khua ceu tuk le har ngai cang le tiu. Pathian nih a sermi thil vialte hna khi hei zoh law Bawipa keimah hi zeidah ka si i na hnak kar ah na ka ten i America ram te hna hi na ka phakter van ruat hmanh van tuak hmanh. Cu vialte pi a cungnung bik ah khin an chiah i nangmah cungah hin Pathian lawnglawng a um cang. Amen. Cu tluk cun men ngei in Bawipa nih an sermi na si. Nangmah le nangmah hi men ngei tein rak i chiah. Cucaah cu tluk i men a ngeimi minung cu na pum rawhternak ca dingah zu kuak tuk tak le kuin ya ji. si ṭukṭak te hna le ritthai si ṭukṭak te hna in hrawh ding ah hin na paam tuk. Amen. Zeizong vialte cung bik ah khin nangmah khi Bawipa nih an chiahmi na lu ah hin dakaw sunparnak luchin an chinhmi na si cu. Cucaah nangmah le nangmah te hi i fiang, nangmah le nangmah te hi men ngei tein i zohkhan law na nunnak hi Bawipa sunparnak caah siseh ti kha tuchun ni caan ah hin fak piin vun chim ka duh. Mah le mah sining aa theimi nih cun, mah le mah aa upatmi nih cun midang caah sining nun hrawmh kho ding tiang in ṭhatnak an hmuh, an tuah timi kha vun chim ka duh fawn. Isaiah 43 relnak pali te hi ka vun rel rih ko lai. Na nunnak khamh awkah miphun pipi zong kha ka hlawt ko hna lai. Zeicahtiah aw ka i a pin i a tangmi khi ka duhmi cu a si. Nangmah cu ka caah a sungmi na si i upatnak kan pek i kan dawtmi na si. Sunlawi khawh ning hi tu. Nangmah cu Pathian nih ka caah a sungmi na si i upatnak kan pek i kan dawtmi na si a ti. A mak tuk tiu. Pathian bak nih hi hmaiton te hin Pathian cu chim hlah u hika kan senior pastor hmanh nih hin ta ko u si ti. Nangmah cu kan dawt upatnak kan pek i kan dawt ti ka caah ZBC caah a sung tukmi na si tiah hmaiton tein an ti selaw na lunghmui ko lai lo mei. Zeizong vialte a sertu Bawipa nih nangmah cu ka caah a sungmi na si. Upatnak kan piak i kan dawtmi na si tiah an ti. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Mak tuk ti u hallelujah. Jeremiah pakhat relnak panganak te hi ka vun rel rih ko lai mu. Paw chung i kan ser hlan ah kan hngalh i na chuah hlan ah kan thianter cang. Nangmah cu miphun hna ca i profet caah kan chiah cang tiah profet Jeremiah sinah khan Pathian nih a chimmi bia a si. Hika kan zoh tikah profet Jeremiah lawng hi Pathian nih a chimmi si loin nangmah le keimah zong hi a kan chimmi kan si ve i tunai ah ka chim cia bantukin kannih zong hi Bawipa nih zei hrang ah dah zei caah dah sermi kan si ti hi kan i fian i kan kan hngalh i Pathian nih a kan ser hnawh chan tlam a tlintertu kan si ding kha Bawi Khrih min in sawm kan duh hna. Cun ka van lanhtak lai i hawikom kong ah Pathian nih hrial ding a kan fialmi ti kha ka vun lanhtak lai i vun lanhter rih ko law kha ka zawn te ah khan. Atu nai i kaa thimmi ah khan kan hmuhmi cu relnak pakul 22nak ah nangmah kong ah thil ṭhalo lawng an chim i na min chiatnak lawng kha an chim lengmang. Bawipa, nangmah an huatu cu ka huat ve hna, nangmah an dotu cu zei ah ka rel ve hna lo, huat taktak in ka huat hna, tiah David siangpahrang pa nih a ti. Hika zawn te hi mission rianṭuannak he aa sign lo mu. Nifatin tein hawikomhnak kan ngeihnak he aa pehtlaimi a si caah mission rianṭuannak he nan van ka cawhpiak lo dingah nawl kan duh hna i David siangpahrang pa nih Pathian a thei lomi hna le Pathian a ṭihzahmi lomi hna le Pathian a vawlpammi minung hna hi a rem hna lo, a kawm hna lo ti kha hika ah hin kan hmuh. I Korin chung tu hi ka vun rel lai i a rang deuh in Korin cakuat pahnih relnak paruk 14nak ah kan hmuhmi cu a zum lomi hna he i fun cut tuk in rian ṭuan ṭi hlah u. Cucu a si kho lomi a si. Zeitindah a dingmi thil le a ding lomi thil cu hawikom an si khawh lai? Zeitindah ceunak le muihnak cu hmunkhat ah an umṭi khawh lai? Zeitindah Khrih le khuachia cu an lung aa khah khawh lai? Zumtu le zumlotu nih zeidah an ngeihṭi khawhmi a um a ti. Cun Korin cakuat pakhat relnak 15 33nak hi ka van rel chih lai i ka vun chim te lai. Ahohmanh i hlenter hna hlah u, hawi ṭhalo nih ziaza ṭha a hrawh ti pei a si kha. Hawi ṭhalo nih ziaza ṭha a hrawh ti pei a si kha. Paul nih Korin mi hi ca a kuat tik hna ah Korin khua cu Paul chan lio ah Pathian nih a kan zaangfah i Korin khua cu ke in ka va lam i Paul biaceih zung hrawnghrang hna kha kan va zoh i Paul chan lio ah Korin khua cu atu i Greek i Ethen khuapi nak khin a biapi deuhmi khua a rak si. A biapi mi zung vialte kha ka ah a rak um i mirum an tamnak a si i miphun kip an tamnak a si i Pathian tampi aa dang liangluangmi a biami hmunhma ah a ummi an si. Cu ka hmunhma i a ummi Khrihfa mi tlawmte kha Paul nih ca a kuatmi hna a si i a zum lomi he hin i funh cu tuk in um ṭi hlah u. An eimi an raithawinak te hna zong kha aa tel lai, an nunphung an sining zong kha aa tel lai i kha vialte hna he khan i fun cu tuk in um hlah u zeicahtiah hawi ṭhalo nih ziaza ṭha a hrawh a ti. Nifatin te kan nunnak ah ka fale hna kan kommi hawi hi zeidah a si, ahodah an si ti hi a biapi tuk. Kan ziaza a ṭha komi zong hi hawi ṭhalo he kan umṭi peng a si si ahcun kan hawile nih lamping ah an kan kalpi khawh. Cucaah hawi ṭhalo kan ralring hna lai i khi thingthei khi zoh u law pakhat khi a ṭha tukmi a si ko natein a pawng a ummi piar thei te khi a thut caah aa nei tuk in an um caah a thutpi. Khi bantukin khin ṭhatnak in minung kalpinak in miṭhalo nih ṭhatlonak lam hi kalpi ah a fawi deuh caah hawikom rak i ralring u law ti kha vun chim ka duh i kanmah upa pipi hmanh Pathian lei ah aa pe i kar a hlang deuhmi minung he kan i pek si ahcun Pathian lei ah kan i komh si ahcun Pathian lei ah kar kan hlang deuh i pum a huam lomi ah si ko seh a timi he kan um si ahcun pum zong kan daithlang thluahmah. Cucaah nifatin te kan komhmi kan hawikom hi kan nunnak caah hin a biapi tukmi an si ti kha vun chim ka duh i a donghnak bik te ah a vun ṭialmi cu zeidah a si ti si ahcun relnak 23 24 nak ah Maw Pathian, ka pur cikcek law ka lungthin hi hngal ko, ka hneksak law ka ruahnak hi hmu ko, ka chungah hlenthawinak a um sual hnga maw? A um sual ahcun ka hmuhpiak law zungzal hmunmi lam ah khan ka hruai ko, a ti. Caan tampi cu kanmah le kanmah zong hi kan i hleng. Nanmah le nanmah nan i hleng bal ko lo mei? Kan chung taktak i a ummi kan sining le a leng i kan langhtermi khi kan i hleng tawn. Sihmanhsehlaw David siangpahrang pa nih cun Bawipa rak ka pur cikcek law rak ka dap di cikcek. Ka chungah a hlenthawinak a um sual hnga maw tiah surrender aa tuah. Nifatin te kan nunnak ah Zumtu kan sinak i kar kan hlannak ah siseh, pumpak kan nunnak ah kan retheihnak, kan ngaihchiatnak, kan hawikom cungah, kan nu le kan pa cungah kan lungfahnak le kan lungtlin lonak zei kong zei kong kip paoh ah hin hei um hmanh sehlaw, zan kan ih lai te ah kan khup i bil hna usih law, Bawipa nangmah nih na ka hmu dih na ka hngalh dih cikcek. Ka lungthin hi rak ka pul la rak ka thlok dap la dam damter ding ka herhnak zawn hi rak ka damter law rem ding ka herhnak hi run ka rem law nangmah nih ka nunnak nifatin te zungzal nunnak lam ah na ka hruai lio ah hin ka nunnak hi nangmah lo chin lengmang in rak ka sersiam ko tiah kan ih lai te ah zan chiar tein thla kan cam ahcun a pakhatnak ah sual ngaihthiamnak daihnak kan hmu lai i hnangamnak kan hmuh lai i kan nunzia zong hi aa rem chin lengmang ko lai ti hi keimah pumpak in ka tonmi ah ka tuahmi ah ka hmuhmi ah a si i vun chim ka duh. A donghnak ah tuchun ka thawngṭha chimmi a tlang kan kum a si a si ahcun Pathian nih a kan hngalhnak cu a thuk, a kau, a fiang, a tling hringhran i nangmah le nangmah naa hngalhmi nak hin Pathian nih hin tling deuh in an hngalh ee ti kha vun, vun chim ka duh i pahnihnak ah Pathian sinin khoika hmanh ah kan i thup kho lo, thuhnak hmun a um lo. Cucaah kan sual kan palh caan ah kan i phuhrun caan zongah siseh, kan ngaih a chiat caan zongah siseh, lawmhnak kan ton caan zongah siseh, Bawipa sin tu ah hin penh ko hna usih. Bawipa ka hram tu hi phan ko hna usih, i thup hlah usih. Kan pastor sin zong in i thup hlah usih. Kan Khrihfabu chung zong hin tlau hlah usih. Bawipa penh hna usih le biakinn hi rak penh ko hna usih ti kha sawm kan duh hna. Pathian nih timhpiakmi ngei cia tein an sermi na si caah cu Pathian nih an timhpiakmi cu na tlinter cuahmah mi um lai i na hngalh khawh rih lomi a um lai. Mino deuh kan si si ahcun Pathian nih zeidah a si seh ti a ka duh. Zei rian dah ṭuan dingin a ka ser timi fiang tein na hngalh khawh nakhnga ca dingah na no lio tein Bawipa nih zei caah dah a ka ser timi naa fian ding hi thazaang pek kan duh i nu le pa hna nih an fian khawhnak ca dingah thlacamnak le biaruahnak in bawm hna u si ti vun chim ka duh. Cun Pathian zei ah a rel lomi hawikom hrial hna u sih. Paul nih hin ca rak kan kua selaw Laimi hi zeitin dah ca hei kan kuat ve hnga? Kan umnak ram hi Pathian a kal tak cuahmah mi ram ah kan um i nu le nu pa le pa umnak zei ah a rel lomi ram ah kan um i pa nih nu bantuk zong in um i nu nih pa bantuk zong ah i ser i Bible he aa kalmi chantiluan hmunhma ah kan um caah Paul nih asiloah Jesuh Khrih nih ca rak kan kua sula zeitindah a kan kuat ve hnga ti kha nanmah tein homework ah i ruah te u law ti kha vun chim ka duh. Nifatin kan nunnak ah Pathian he kan nunnak i zoh ṭhan lengmang hna u sih law kan nunnak ah hin zeitik hmanh ah thazaang der loin phuhrunnak um loin Bawipa kehram ah kan ih lai tiah kan nunnak hi surrender hna usih law Bawipa kut ah kan nunnak chan hna usih ti kha tuchun ni caan ah thawngṭha in sawm kan duh hna i nan dihlak cungah Pathian daihnak le vel le thluachuahnak um ko seh. Tampi ka lawm.